Pallina! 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 Ma si è fermata e non si muove più Eh vabbè Perché? Ah si E che c'ha? E forse ora correndo si è... Si è fatta male? Ma si è preso un... Sennò sta ferma Speriamo niente di grave Vieni vieni Esatto Vieni cammina La sorellina No, puoi farcela Primo la viene vedi Senza vettorino Eccola Eccola Guarda la pallina Non sta buona guarda Ti sei sforcata tutta Ti sei buttata nel terreno Si La vogliamo misurare? Ci vogliamo misurare? Dobbiamo fare presto miso E allora non fai miso Tagli il guinzaglio da là se riesci Come sei bella Come sei bella Tu mi piace un sacco lo sai Ok